Ada kau punya kemungkinan. Yang harba. Rapiugo Mackenzie Tintang di Bamilo. Rapiu dam khaibo gandamga chunwibo chumilo. Musan masarau ken bakhami bikom chukai jaba mai mutiuri ga. Diwango thodam wang kyusan da chumilo. Saya liugo peng fai jusu bugo dedonai si tijali takure kamine. Zaitom kreunia chiu khat chania ju mukainia. Oni sai pungchikiu ju fan. Keng fai jusu kharabo minister sai bi tangamang social worker kukulam sina lukaine jukai pau en soyhamlung pastor kuanglong fumling lepabut kein jet dinuang bo pastor Piulong Baptist fumling Keng fai jusu bo chikyang pi kingui boloi lakpiu fom kloi bo kein reverend abi Tadon bo pastor Piulong Baptist Family. Ay si tuay aliu pen fai ju sura bugu takira bo teter bo program site. Sa aliu tuara pasli te aliu tawang na lay. Zay na siniu lepa bo kay na si aliu pastor tidwa bo Piulong Baptist Family program si wang dalu kay misay. Uine. Tiup yung kukusay hintiup. Hallelujah, long sasibo, long sen malan timazabambo, alirapiu, Jehovah ingwang. Tikum makai miu kamacangbo, tanai tikum sang niazam kai niakyubo. Tikum ga ponku nanapi haja. Alutringam bugu peng fai jusura bugu tendon tangkum gabeleng. Wang mamai kitina puipi mai, juntima timamai, kitin tingkaramai, ponhagat lukaramai. Online jenggo so hawang kabambo alimay matiu na pum kadi alibu puting pon pakyang serapu na bengat imo khay ay buten don suzoloy maten tiwano na lutum zang bansam kharaleng kangam batiwang huga panapi Jisu Krista janga ko jakay boy amen Thon kiwe raija aliu to dampau tiwang to Jisu thon kiwe thai nai se aliu go minister pajan din sai awang bao Newmai senya peng phai zu sura boy pa sen thai nai wang da boy tu za aliu don da nai se tu ha si khang den man di lo ya sen thai no tang sang jing da boy tu boy tu za ngam ko kong bo ka bam be jeng ga so pa si wang tang lo lang mi ne ya nam ni sung sa si za amlen chi za nang za sung sa nang hai se tu za peng phai hai se nam zu khang khai si lo tu jeng ga so ya se tu jong chap ba moi za kwang po pi ni jong sai Sa hai kui bao Bible ra chama sai jubilee ra chama tu ja panu peng phai ju sura ma ga sa hai kui bali to kun khai sui boy tu de za iwa de sikma bao wa de sikma bri roi ma za atiu ne ju bu di program mai se alung sunga ini kam ne ju di mani mak dak za tu ja khudaga mala chuma khudaga sa tu ja tu ja nang ka tempi wa sin nang rung sa ja asong tu ja nang ju khang khelo tu ja son bam ta di ma chu ma ga tu ja ya si ni peng phai sa tu ja
aliu go chakong thi we bo pesan ni sai awang pesan ni so awang gum ling ga se tu nya so ni ne ja pe phai so khang hai ne Càng là chú ý sẽ chụp cái biết sai, liệu cái loại của cái khay này sẽ liệu của pastor, làm một trang lòng pastor sẽ được hoàng gia để chụp cái trôi miền này. Con xin linh quang lên
Popil Jehovah Tingwang Hai Boram Piulong Gabambo Katingna Puin Piu Pakauna Riga Hadidu Haibo Singi Gawan the Padam Lo Haiba Matthew Naga Palingbo Toydam Dokulubo Hwangi Pileto Hello Siga Libutendon He Nasi with the Tinkle of Nine Samdu Haibo Pakiana Sirap you Jesus Christ as a Kimboy. Amen. Hello. Then we go to right side lamp masang lo UPC square kind of adjustment kasi apa mine right side lamp UPC square masang lam tau hello. Then we go to muhui lamp left side lamp masang tu lamp si nama tau hello. Right side front lamp UPC square dan sebang penting hello. Surah Beleng. Singku AB Samjai Lagbo Upper Piulong Baptist Church anak tuan seorang tu kai. Tingwang li rong ban nei masonga mukom ki khenjene ali hiu puna ko pampau ali de ran khaiza non go puntan hanga sari de khenrang tu khabibo rabi kristan tu thankiwe thanaya ram Piulong Baptist Church na lon makami ki go tam go kasimi bakadi bahase rang khajandan soing so thane son peng phai zu khaja ngam khami bago chri tangan bago madan de ting khale je toy rapin mai du na wa rom me nang na ri do zo khalo nang kha khalo rapi ne to 20 way rapi ne to 20 way ali mai ma chu ma jang khara hai bi kyang se jubilee ko pao rapi Jesus Christ jam sam ka 20 ja thoi khara kum kai moi amen. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Newmai đi đó jubilee tình em đã vang sao ra lên con sung hai vô đi hoa kiên đi trước cho thiên mai yêu xuân người gì ta đi mang vô tình em ring ra biết thương anh yêu như thơ đi nắng kiên đi jubilee thôi đắng vào huy bi Tanai ram Piulong ga wang za jubilee lu tau khai mai hi nagadi no go thodam koi bo pi khalo to ai ali gu madui su bo ga su su za loi bok tang sinana bam chang khai kha khalo du za to hai di ali nai Emmanuel thiu za bambara wang pana piu Nazareth Jesus Christ ta jang su ko hum je thenge amen Sekian picam wang ma bo song ga si program kam kaliza chu khalan ba mo sai new kwang le pat bo ai si tin tin po pa na tin khai so ne si ba loi sai sekian picam ji sekian pi na wang lu khai bo chimi lo tuai tin tin po lai pon pi khai mai hi nang chunui ba ma tanai alino kungbo Piulong Baptist from Ling su ko lo bogo tingkung makai mangyu tang bogo changi hai tingwang na pon pi khai ja aliu danai chuon jungau madui hai ta kyumine tanai peling bo jubilee timi chatiu ju rang khai ja tingwang na pon kui pi khai ba me wong ja ba mo ina kungbo zat go leader thiu ja ta chianga khadi walam hi naga mjang khai ka ba mai khadi wong ja ba mo Christian ngam ga changam kam cham ka ba mo ading kyu za ram Piulong Baptist from Ling member Matthew tanai jubilee aliu padam lo ka ba mo kum ja mai hi nang ri ga jubilee go thoi dam wong bo chimi lo tibisi ulam susin pai kai tanai jangtung kriunia kyu tingkum sang nia ja makai nia chaga hiu banai sorry chabam hiu banai aram Piulong Baptist from Ling don su lu bo tingkum makai mangyu tang bago changi lu banai pamza from Ling ra cham chakin ga maning tau bam da leng new khong chu za ro pai khai bambo are khong hai wong bam mai Matthew Malinga Ting Wong Bang Piu Reverend Dr. Tanya Buklengta Chairman Pastor Council Newmai Naga Baptist Association ina Ting Wong Zangasu Piu Ting Wong Pana Piu Ting Wong Masanbo Hiu Pina Ting Wong Zangasu Ting Wong Kendi Leng Aibo New Khong Hai Lepat Kai Hai sie mai hi nang bingkyu kai ke bago palon ko wibo color ko wibo hai tu za li mui sui za kyu za Piulong ra ping zo ji patop ga po cover ga ba me first cover ga ro khai besai souvenir Piulong Baptist Church LNBAM 1996 to 2022 aibo are khong thin su baga tingwang na thoi khai ra tingwang do chkhong thiu ba thiu za ma thiu mai ma khom kyu khai sai ina khon pa ja ka khen thiu kai ne tinggen lambam bo ali piu tingwang na go lungsa khai bo pen ga suna aram Piulong Baptist Church 1996 ga don su khai banai pamza thainai 2022 chabam hiu jangtung kriunia katang haju ja taiwong baga tingwang nang lungsa khaiju taiwong mi bo fumling go ra cham sibam ra leng new khong thiu ja taliu pai khai ga mario khong hai tingwong na bengan sing kai pakin theng ja nang makin kamadi ja lungra fumling ra cham maning to bam ra nang thoi khai bo tu lo ja a hi na si ali piu tingwang khu ga pana piu Jesus Christ sa janga kum khengi amen Ram Piulong Baptist from Lingo the lung thuza chakin ga maning toza I see aligo library ga from Lingo chakhu thuza masai talung thu khai bam daleng mili khon pau khu ga omba mai Matthew Malinga so tingong zan ga na thuza inan singkai
kêu ấy mình chiều tu xuân bò tu ai tu đi chứ giờ chỉ nhàng bị khai nét phẩm giả lúc đến cái miếng cơm anh liệu không chịu bùi bò anh liệu bên đây sẽ ông ấy xin ông ấy sai anh liệu không có cho quý bò cái gì bây giờ chúng ta đi Christian của ta đi để lo cho chúng ta sẽ bàn quý bò hay sẽ bị khai ra vậy điều đấy ra bảo hoàng tăng cái map sai suy ra bắt công ra Israel đại sứ đi xin mà cái khai đi để chúng ta chăm chính xác vì là lâu để xin mà vậy ít thôi chấp hành mà phải mà là chịu công ra aku testimoni cũng gặp được vì sao vậy ia kamu lam kat dengan di samlai mau boy dia din thai la kamu sabon pi khai behind the jiwa tunui lo then kami kom i hai 1973 ke baptai chu boy 73 ke baptai chu lu za chiu madai mang yu hai sa chu za chara ki kiu khai lu za na khat di chara ki de kiu madai ma na khat da kamu lo samdai ma ti bo khoi điều đi thay na cũng một bọn này bị khai bỏ chỉ tuần kia vậy rồi đến cái miếng cơm aliu của mình sẽ ra xin nhiều người sai aliu lúng khang lên đâu bộ development này mà sai aliu chụp bôi mới đông để chú ra lúng khang đâu bộ để chú ra đi sửa đâu bộ aram Piulong hai sẽ chú ra cùi bộ nằm khăn lệ cùi bộ aliu liang rong cả hắc cũng một băm cùi bộ hai thì bài sẽ bác hồ một công cả đi ra bác hồ plan hay chỉ băm vậy đi cũng mai sẽ đi thay là có mua ngày sẽ pa hai se wan ran le luk bawan di luk ro di sui boy diu di I ni di klo den ke mi kom ha kom bo apa o ya chiu na tu kam khan lo chu sai mala the ma rap ako ka study chu lu za ma kom lo ji di ma chiu ko ga o hai bu hai se chu za point hai din lo sai ma chiu hai se pen da boy diu di se ko bo di kam lu ma ba sai sui I hai se ma chiu ma ga atua ka pi sa phai ja chun ku ba le keng ha se tu ni khai ta nei kiu za thai nei wang za ka ba mai ma chiu ko ga đừng khai cái gì mà tiêu bả, Ram Piulong hay nghĩ bằng ta đi mà tiêu hay sẽ khen khai luôn ra, uống rồi mà tiêu hay sẽ tiêu ra, nhiều cái chơi nhiều bao, mà cái tiêu bao, cái này đừng khai mà mà tiêu sẽ khen ra mà tiêu sẽ bằng khai bữa đó cái số tiêu sẽ nhàng bị lại tiêu sẽ tôi lại khen bữa này khai tiêu đừng khai ta này thuần kiểu vậy. Jack, hello Jack. Piulong nam song kui ha.
thank you check jubilee thoidam jubilee thoidam jubilee thoidam jubilee thoidam thou look jubilee gu salam wang khai ba mai hi no to pi khai din ron pau to lu khai bangam ti kam ni si ron na mak jap offering lang pi pat lang thank you bangam ti kam ni tu hai cha mathiu khu ga si khai boy aliun thai nei din ron pau to lu khai ra ba hai se khang nya ba me rai ba ga sai Mr. Sanjay Tamang Papiu Zansai Suran Tamang Pa hai se mission field tu zat tien tu ra ba hai se Turbakti Estate Darjeeling Aram Piulong Mago Jubilee gu project tu za pa na tien tu ra nei lu khai ba me Udon ga sai Miss she has a kelio. Papiu Zansai, she has Piling Dinbo. This is a Tohoi. Sanjay Tamangra Wang Tangma Bamdadi Aliugu Evangelist, she has a kelio ba. Mawang Kasawine has a ram Piulong Puye. Dinron Pauto, Lu Habu Kati, offering languages in a kind of fine. Limitum Kunkusai Hanky. Rapiu Tingwang tu thon nei nang lung sa khai kha khai za aram Piulong mo to nang mazang khai za tai nei church ling shul za church sai se don shul za tat wang bo hai se tingkum bo kai mung yu tang hu to hoi jubilee tu jo wang bo me wang za ka ba mga ka ti chingi ka ba mga tien tiu ko le bo christian tiu ko le bo chinui za na tien tiu ra bo ka ti kati pri pakhyana nugo zengdin thira boy khadi nangna chamtan pi khai bhai se kamra boy chiza paliunya sakpaja te ten thira leng marang khai ja ten thira leng wang ka bam jang de sone rapi tingwang ha cha toy alugo evangelist kanya to lu khai nang chamja offering huang khai ju bam offering ha se no khuga pi khai nang kha khai long sa khalo khaim he rapi tingwang khuga krista jang khums khai ngai amen. Follow rock beauty while you to Kulam other Rakue. Jubilee, Jubilee, Jagen hina gumasan mai dong siga kendi bamne. O itat ne mata bobam Jubilee.
liu mi bung tao mui diu wa di mit ma di quan bam ne o i dat ne ma ta bo bam jubilee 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 o i dat ne ma ta bo bam jubilee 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 yo i dat ne ma ta bo bam jubilee Satan tu bang mi sri di song mi de bi na Piulong ne jubilee jubilee Ralu mai hi na New Zion lam malan mo kam su ne o i dat ne ma ta bo bam jubilee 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 o i dat ne ma ta bo bam jubilee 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 yo i dat ne ma ta bo bam jubilee Matthew tu aram Piulong mai ya chunui budi na liu tu thun ki wanai chunui bu chiu jam tu khalani chu za liu ko wang mai puan ga wang sau ma za bam jai ni liu ka siam dung tu ke theng ke di mai dung tu di zu su khalana le chu za pon ki khap sa shui wang sap lan me ali pon ta kira kam ne chu sai na ta zan ken kiu sai Petun nggak susah kalau tidak pi kerama dong se kiu sai tu jadi pilih kai kerana kamlo rai ke tu baga Reverend Alung Newmai Executive Secretary LNBAM apa bangun susah kai sai ini pania baga Reverend Dr. K tale awo singku Pagam ka susah kai sai pesan ku pasai tu capai saya sewini. Kusum maga segiang pi. Pamandai ber Reverend M di Gombo. Itu za. Pasli za capai kelo. Pasli ga Reverend AB Siluwo. Pasli ga singku N Chihemlung Z Dinwongbo. Pasli ga singku AP Chamdaila. Pasli ga singku Silubo Day Baptist Church. Pasli ga singku AP Jason Secretary LNBAM. Miss Kungtim Science Coordinator LNBAM. Driver LNBAM Stephen Pasliga N Angambo Pasliga CAO Piulong Region Ram Wantang Hai ki beje na yu sunui teza Matthew no foga teza pi khai boy teza liu ko dilu magai teza di ali sun ko wibo teza ne liu Di khap tinggal di sini bisa lu khap zain na thoi Hai ka di ba
menga karamai korancin mai padum sumgo pelariang krisrok kristinia hasil king leng kamne petsang jo neliu rating wanggu rakie si ju ting wanggu hiu puina neliu lunga bame jiwo neliu ne si siap bame kristinia ga ting wang tu kohom boki tu mai kat niu kamaha misai ting wang ne putu kamaha mine Pelamra tingwang tu kohomboki sera masanboe, kadi sibo kohomboki se neliwe. Hai si tingwang gula kenge, ken pakai ga king kai mai ciu kai mai metiuna singa muguning tingwang ne pikai betulo. Jubilee paupiu tingwang zanga suara mai Piulong tingkum makai mengiu wang bau silver jubilee. Go sunui baon thai nai ting mi service para thiu bao masai jubilee go tin don dik sang bao go salam pi khailane toin sonda ting bin pa bi jali go sengi ki jubilee ki de wi tak lan mi ne kelom chenda hati masuma je de to haira ali mathiu de be excited you khaibo Sini tohara lima tiu jubilee haga hallelujah sen ra susap khe tau ding tau mani mi bam talage par jo mam domra wa ka tambo dinlane I hallelujah design liu tingong tu thone chilo praise the lord jimaja sisara ka kap kilan mine jina tingong tu thone chilo I tingong tu thone design hallelujah chilo hai sena jubilee go sen pat bo declare to go cook sang bo tingwang tu thon besie keden muilo sau khon tan ra lo ka tan tan mu khu tingwang go thoi da mong ki ra boy hallelujah hallelujah tingwang tu thone Piulong mandal tingwang tu thon ke hallelujah uide to lang ke tingwang go ngam kam ga tapi para thizbambo ali go former executive secretary Reverend Z Mai Lungbo sigasu toy present executive secretary Reverend Lungbo Newmai kadi pakang madung sigasu church go pastor madung kadi toy nam ga pi para chibamai tam tambo sekam kambambo theng di madung kyu zedi ali haiga ali wombadi womabadi azat ajiugu theng di mai matiu nantu rai baga arapyu zangasu tingong hanga plido khong thiwe kadin thaina member madung aramai Piulong mai the sunui jiu haiba jubilee lengjeng gasu on waziu gangoja kedeno mi bo ka kheng ti mi bo go tindon se do haira aliu ganga sitiu jiu tangun mine yuzaliu kamai thainan sondi tingong go lakeng sali lunga pirim khalu ali ka kheng thira kamne tisa sirsonga raman Piulong nam hai uye jibo dimadu khaniye arapi songa khadi samai songa seluidi thonmui za thon khai kamine paramadung niu son bong su sai kebun si kecia kume hai si de wi bakhale pelinge kebun ai sa paman kungboy ting thiu baga pageng di bam sang bame sigasu aliu zeliang romago treasurer haiga tameng long lam sepin phungkum mesa tamai ga phungpat bo haisa aramai haisidi tingong na thoi khaijiu pawon ga sepiu niu jaga niu serapen pi khaije bambo nam khale
khadi zaliang ronga ron magziu aliu kangmai state level ga di phuisai pazan katat bo nam maki ma pau maki ma pe ne katang di meng phui za bambo kilong ai sitiu sa li haga lungbam ngai member madung di sitiu ju tingwang khulam aliu kangmai pazan katat bo nam thuleng thai nai jubilee the kumakai mengiu go tingwang bo lungsa khai bo aliu tum long long tang khai bo go aliu priya sak jabang aliu UBC made local mudunge aliu go requirement de di sului chimine ranno banadung malum madung Zion ga wanglan banaira Day2 ga chunuira lo si kumjun thainai aliu kaumai di Krista hai aliu go don subo pawe Christ is the foundation aliu go thimga palinge is everything what he nangai pase aliu do don khaibo aliu nam aliu church pitiu khai aliu go kringting don su khaibo pampawe there's a kalun sendi taina dinrak khaimine you say tanan son aliu kaumai Christ is the foundation of the church aliu go thim hanga inu siatun samkhaniye sinio karaibo koran mai sumgo kriukhat aliu fuin samkhe 1 Corinthians chapter 3 verse 11 Karaibo koren mai sumgo kriukhat ali matiu na sung thiu iniu kin pakhane palamra tingong niu Jesu Krista khuga don khai mi bamak jiu mai khat ni di katanbo kufung katambo kufung kathon silage mahi nampim khum tisa khain thune Abraham Isaac Jacob rawang Israel na rapiu tohai di aliu rapiu thibambo rawang sinange tingen sinabame kadi na phipane katahi na pirgo pampawe aliu na mai thiklu zeng na rapiu aliu deziu gali with the thiwilo palinge tingwang nang sira donsu khaiba pawe thainan sondi sibo kering ting hagali lum tau luziu malum mai aliu tu khat thiu na tu thonkyura nang ne tliu khaiju aliu tu thonkyuai na la ke sinali dum pau khailo ali lungchun singa mago pumtan ning ting si ali mathiu no hopi khailo jesu zanga singe amen aliu new bible frisai tingwang go liking ga aliu kangmai silwai God desire is to have fellowship with his children this is his nature tingwang ni aliu tu luni basira pana mai aliu tu pon machang pana akkat jabamra fellowship thu jabamra tu pa luni si sara pigo lununge panam sen sinu think di haisa naha na tadui naija kam halu sai Genesis tatsat go makaiga pan altar tingong tun tababam kishemi patsliga aliu kamai huibitinga Moses nedi tabernacle kishem khai Exodus makai mengiu go tatsat aliu kamai ngol siga si paniu matin ki aligo kem gasa thilo the tingwang go God's presence panik kyuju lumbo bambo rathak bamsa taliu khaye kadip salis siro namage aliu kamai 1 Chronicle chapter 22 verse 8 ga fuisai David go through gasu Saraki temple timdi pat kami bal kamasi
Tiu za toy kanam baga Kristaniu aliu lang church don sumi bau. Gospel Matthew kariu tatsagu kariu tatsagu. Peter nai Jesu mpawang kami bau aliu kama silu de. Si tiu za toy Pentecost hiu pina masan bau kiu khai baga su church paju aliu kuga. Tingwang tu kahum babam particular place haisa kamlo zibam aliu kamai. Tohoi entah zibam. Just bambo gasu entai na aliu kamai jubilee kambame. Sini kaluna aliu scripture reader niu ding khai mine. Naliu pemai masan barakiye. Kadin naliu pemai tingwang gorakiye. Katibo naliu kamai si mama. Jida da sab kumai na sisitu. Kamah misai kamasamisai tingwang nadi. Patu se kamasarawai kamhamira. Church kati bese aliu New Testament go free betinga 144 times kai khaja a time dai ro khaibam congregation kati sai kai khat ro khaima ma ali kamai silu citizen thaina kulun sine ding khai mene jubilee aliu kambam bese Israel mago jubilee aliu kambam mage thanai aliu jubilee kambam bese festival tuju ting kumpria sak buju makai mangi wamine jida kambu dimag juda jan thainai aliu kamana jubilee kam pratius tu basira Christ jubilee Jesu Christ abu jubilee aliu kambam danai Adam tu Eden krengasu he was cast out. Betul hatan minai, Islam tak hai minai. Sejana Moses ke tabernacle ga, Islam se ngam le hai mi. Sejujur tu hai ra, panya bo alit semai na tu arapiu Jisuniu reconcile through his son. Tingong na aliu tu pihaju. Alam khailanju sanctification program si kam khailuju. Thanai aliu kamai Kristagu jubilee kativsi. Remembering God's protection. Tingwang na aliu tu gu khaibo. Remembering His provision. Aliu kamai tu paniu pi khaibo. Aliu thanai jubilee kambambo sira. Kristaniu tingonai aliu kaki ga reconcile tu kai. Zuring ba dalu ba Kristagu jubilee. Sinner ding khai minai stand for joy. Thanali chunoi buku declare thanksgiving of God's blessing. Alium thainai sibugo jubilee aliu kambam. Tingwang go kendisi zat mahi nang khuga dimadu khaibau tibsia pana piu Jesu Kristaniu aliu tu rang khai beten kiu khai kumibsi. Jubilee one haisira is a time of self-examination. Thaina jubilee one ga atu aranang hui masan siak jephuira sin Paul 2 Corinthians 13:5 ga. Examine yourself. Taste yourself. Whether you're in faith or not. Narana na to filulo. Matiulo. Na malum baga bamahama. Bamagsay na to sa simaway. Timon la kaya dezibu. Tanay tingkong makay mangyu. Just yung kang baga. Tanali kamay jubilee kamralang. Do you receive the forgiveness of your sin? Peling zanang non kwa khaibo katifsi rapi khuasu daulumima katif samsa non sendi ding khai si kumju khan kha khoga kwa khai klubo katifsi daumima peling sinjin nango kerinting ago kerinting haisa Krista Jisuniu papi chinbam tanai songo labam gali kamai huikum. Church
ecclesia hai ga se Christianu papi aliu tu mai dong rong ga su pabau rong ga su tam sin za kupan mi bau church is a relation with God's kingdom, associated with God's kingdom. Tingwang ga chuang ka dinai khalai tingwang ga chuang ka diwang ra madung ra kadatam sin pamira. Because church is Christ in our city. Ephesians chapter 5 verse 23, Colossians chapter 1 verse 18. Alikamai with you say. Palingai church sira Jesus Christ University. Rapi Jesus College. He is the principal. Church Alikamai member dung sira. Member tiramadung sira. Always individual. Yo, Piulong mai chamai kasum kaimatai bamta. Judi nang imali tuzali kamai. Church Arapiu Jisukuga Aliu kamai katu. Pagu student katu. Palamran nikam losai. Antiaga hai madung se Christian madungai. They are the followers of Jesus Christ. Acts chapter 11 verse 26. We must assure of our salvation. Tainai aliu kamai jubilee. Aliu tuhai ngotam sin paja bamba gerubei. Aliu haisa through faith malum bagasu zuring ba aliu kamai dahulu zaliu tinggen tara madungai. Sizengan tainai namdi sitiu bo kering tinggal luma. What is going on today? Kedipiri haisa aliu kamai puike. Modern era, the generation haiga. Aliu kamai tat mi bagasu to haitang aliu hui komitinga. Kaning ting ma deziu ganit to hoi. Samai nagu kering ting hai. Palioniu. They are making rearrange. Come clear a lane, come to. Sisiran dedalo to say. Samai na yi na se. They all are truth. There is no truth. Matusi mazibwe, mazibo katibra, wa dihai. Because it is depend on everybody. Mahi na mazikambwe. Lot of many experiences. Samai dungkang. Tam tamba kadipirwe experience what you got doluju. That you got tambo invented. Kampatbo, discover tipat. Semai na dung hai, situza, mazikam boy. Wakasi. Jidin tanali Christian contact of free hay. Alu compromise tibo. Church go administration, church go ministry, tanali church go member dung. Alu kamana, taina dine. I nang Christian mai Jesu tu ludau. I the church member Romans chapter 3 verses 10 to 18 gan de dino. Nalu mai de kamzi bahaye, kuwi ba mai de haye. Bible ne aliu tu. Jadi aliuronong I di nang di kamzi maye aliu lokai. Kedi piri haisra to hoi gung ken na phui betinga. Bad is not regarded as bad. Wrong is not regarded as wrong. Stealing is not regarded as stealing. Many cases, evil deeds, evil actions are justified. All the Christians are compromising with Christian principle or with the word of God. Kamaziba do de ali kamaziba len tsahaitada. Kamabu do de ali kamabu len tsahaitada. Wahin sinu, the sintalan sinu, kamazilu no lombo kerinting sa aliu tiba minay. Sana aliu society. Haisha, it's a dangerous society because today's society is pluralism.
Tuhai ali go society, ali church. Tuhai go generation hai. Wahi nangga ali kuga. My dear hai. Papau maliamine. This pluralism is great change. The word of God in the church. Tingong go lakeng kamazibo situ. Kamahamibo. Kamamibo. Sinu haibago the source says Ali Huga. The church will run through public opinion. Church hashira. Maidong kang opinion collect luju. Maidong kangu ning ting si khoi kabau luju. Aliu madui haisa pumling haisa. Aliu ran thirau. Season and Tanali society every leaders they're looking for the congregation. Willow Soram ebidi congregation to Fujabame. Political decision majority to Luxabame. It's totally upside down with the word of God. Tingong lakengu pago authority sira alihu hamine. Tisai ntainai alikamai. As a church members, believer tutabamadu. Tanai ali wambamai kade aramai Piulong. What is your part in the church? Kalau siapa ikat go, kerja tutsat ga, sumakai gatang lecuzating. Tanai inang, peling ba Kristasi, peling go papiye tu sai, nugu rom delo. Kristen kerinting haga. Tanai ali kedi pirigo, ningting siniu, Arab pigo ningting sido kamahamine. Kedi pirigo, kuwibo, katsun sambo siniu, tingwang melipiu. Pumlibo kakhat gu pumtan sidu kamahamine. Season ali church has a problem of the problem. Church the king. Aliu jaliano me churches. Hai gasa. Please ba. Season and ali kamai. Let us make problem into progress. Pajabamba hai situ. The two sarabamba hai situ. Kui baga pizza. Progressive kangra. Tanai aliu jubilee kamkai. Balamra jubilee paupiu sira. Medunbo jang dis. Kering bara wangai. Pakendi bara piwe. Palat kenga aliu do pizza. Puning sa takai kenip. Aliu tanai ranu madung tingon namai aliu khatjuju. Kedipin ko tingkang kasabi na sa aliu jubilee ga suniu pimatak kamera. Intervention of greedy. Aliu kamay greedy chibai na sa aliu kamay Thai matakira. Ndasai tiza ndasai COVID-19. Ina matamine. Samai ka keng lam rahai ka suting on do season lubdi dawe. Samai ka keng lam ra pi ko lakeng study tuju. Siga tambo tingwongu. Hipina go degree ajiu ga daw lubdi pa. Tingwan ali samai na tu pakakhara non tin bagasu mathaklo gati se pi khai bam khadisu. Judi hai ba COVID-19 ho magasu mai khang siara non de jiu ga timi ba. That you a corruption kamibo dibamine. Tana ali go jubilee sira hakumbe hi nangasu ali tu pi mathakhaira. Situza Kristana reconcile chuluji. Malum magali do pitan khangra. Yupina gali do pi moisura. The same tabga ali do pi metibra katib go jubilee. Season and China ga susuju ali kamai matan sukhe. Ariarab hi nasi food mikhe. Tingwan maning mabga inam ten bam hi nasi food mikhe. Ali wo church go tindon haiga sira. Outsider cannot attack our church. Outsider cannot break our church. But inner conflict
humling go pelung go konflik pat begasu church konjara para tingong go like apply to tamisai tingong go like hangali church lingsu tamisai tingong na kasui begasali kamai lung tamisai church gersira konflik para Tanali wa kaima general election ali masong kabamine. Tana jubilee loyal jem paja aliu. Pagu makumsi pelukai si tamira boy. Longway ni bo, crore party ni bo. Let us not become a crore party. Let the crore turn into cross. Ali kamai. Gang ni bo, we ni bo, tiduke. Sisi Arab pigo cross, pitu kache. Palamra Krista hai, ali ring tinggu donsu, bau piwai. Palamra rapi jesu hai, ali church go pepiye. Pasi pampawe. Sisenu, tana aliu, jubilee kamluji. Sehon cerah palan mara. Karena aliu kamat tingkum makai mengiwang bo, tingwang bo lumsa je, aliu declare chulu besaira. Tingwang tu aliu kamelum si. Let us deeper and deeper and deeper. Subi. Hiup naga mawi subsi. Let us higher and higher. Kubi up to heaven. Tinggen ketambau aliu kamai. Lungke. Situju desengta baga, Krista tu melum baga. Hiupinan masa menepui bawa kerinting haiga si aliu kamai. Arapi jisu kuwa, wabkian nangsi. Menabi ziu, panai khatiu. Peling bau jubilee kami buku. Kristen kerinting haisa, Arapi tingwang niu. Founder aliu church ku. Naring tinggu akiki kungu tiuju aliu lungkei. Den pan mi gachi lumai me tiu riga Kristana papau ti baring ting pitiu kai tiu milau. Wang mai hina ai tiu din na blura nang biu da sun ye shai siga di a sun nei tiu bong ta lo siga Kaloi bo keng hamatiu na keng chiu nei Reverend A.B. Silubo Singku Malay Baptist Fomling Panu Kanam Masulu kai nei Ali mai ni pim kum isai keng chiu rong ke Ali gu tendon hau bu susu ju hoi loi bo katanga nang na mazang khai ja samai na khachi ja din bo tiu bo tinga kiu bu zu bo tang kama bo wai hi na bam ta din ar pe non ko khai lo ti di keng khai tiu khai ke ni se ne ken di bo pi tiu khai ja Thailand have bamga Humling madukang namma madukang gu tikum makan yugu singi ga zoklumai hina se wangla na bugu tingkum ring yugu singi ka siangi ga wang sau kam lan lura dinang thoi ka bathimilo to khaliu ga ngam kam ha se loilu se palani bam tadi thank you klana bugu tendon bam khai sibo hina ga dinang kha khai ja hadi ten khang chu khang mi hina ga ne kendi leng tenura to khaliu ha ga so palani bam tadi pa piu ti wang ulung sabo Pama piu Jisu Krista gulung si mazang kai ba masano yupina na to hoi di ting teng zeng mahina to putat mazang kai wa tumilo amen